duymayacaksınız. Ya nereden duydun? Doğa ben yeni başladım kameraya. Daha yeni. Dursana bir dakika. Ben her şeyi duyuyorum ha. Bende köprü kulak var. Kulak testinde bile her şeyi duydum. Ben Ay dur seni çekerim bak. Bakın arkadaşlar kışkırtma yapacağız. Bakın. Hadi. Kameramı durdurayım. Durdurdum. Tamam. Yakın. Durduruk benim kameram. Benim kameram burada. Ben nereye koysam ne? Şuraya koy. Buraya koymam ya. Sandalyeye koy. Ben de buraya koyarım. Ama bana bir şey gerekli. Tamam. Arkadaşlar çok mutluyum. 5 aboneyim. Doğan'ın kanalı 0 abone. Ya zaten ben kanal falan yapmıyorum ki. İyi mi Yağmur? Var. Yok. Var. Dedim ben. Minişler Parti TV. Ay, evet. Şöyle koyacağım. Senin kanalın ne? Minişler Parti TV. Ya Yağmur. Benim kanalım ne oluyor diyor ha. orada. Ya Doğa buraya gelsene. Kesin kamerayı sakladın. Yo durdurup kızım. Açık. Durdurup. Gidip bir bakayım mı? Durdurup bak. Ne çalışmıyor? Ver bakayım kan çalışıyor mu? Yok. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Ay kamera düştü kamera. Burada giy. Sen de bana vuramazsın. Hadi. Oradan arkadaşlar. Al gel. Nereye atabilirsin? Arkadaşlar. Kaan. Bir gelsene. Tamam. Sen dur doğa. Tuvalete gideceğim hatta. Tamam geldik. Aferin. Tuvalete girdik. Nerede lan bu? Doğa gel. Doğa gel. Ben bu işte ustayım. Oha. Tamam gel özür dilerim. Evet. Doğayı kilitledim. Gitmedi. Sen de bak. Ben oturuyorum.